Bueno, con los cachorros, la primera vacuna que debemos administrar es una quíntuple que incluye el virus de distemper, parvovirus, coronavirus, adenovirus y parainfluenza. Seguido de ella debemos poner un refuerzo que incluye también leptospira. La edad ideal para comenzar las vacunas es las 16 semanas, ya que en este momento los anticuerpos de la madre bajaron lo suficiente para que nuestro cachorro tenga una correcta respuesta a los anticuerpos vacunales. Y en Delta Preven podemos ayudarlos a comenzar su calendario de vacunación y a responder las dudas que tengan acerca de sus cachorros.